Tuzing caan ah caan ṭha kan pektu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Kan zapi tein Baibal Cathiang ka rak i thimmi kan tlangtar chungin pakhat ka rak rel lai i cun a bawmtu ah pakhat ka rak rel lai. Nangmah cu ka Pathian na si. Cucaah na duhnak tuah kha ka cawnpiak ko. Na velngeihnak thawng in himnak lam ah ka hruai tuah. Cun Matthai dal 20 le dal khatnak caang 20 le caang hnihnak kha ka rak rel lai. Na zumh ahcun thlacamnak in na halmi paoh kha na hmuh lai a ti. Baibal Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Zingka caan i kan zapi tein ruahṭi awk i kaa thimmi Baibal Cathiang kha kan tlangtar kha rak si. Bawipa na duhnak cu ka cawnpiak ko tiah ti. Bawipa tiah kanmah nih kan auhnak hi a si. Na duhnak kha kan cawnpiak ko tiah tlang kan tar bantukin nihin ni kannih vialte zong nih Bawipa kan auh bantukin Bawipa duhnak kha kan zulh i Bawipa nih a kan cawnpiakmi kha kan kan zulh khawhnak hnga ding ca khan phun thum te khin ka vun ṭhen i phun khatnak ah ka ṭhenmi cu thlacam nun te kha vun langhter ka vun duhmi si. Cu thlacam nun chungin ka vun lak ka vun duhmi cu Baibal Cathiang chungah Daniel nunnak kha vun vun char ta ka vun duhmi si. Daniel a nunnak kan zoh tikah hin Daniel hi zei kan ti hna, Bawipa nih a thimmi chiti a thuhmi a si i anih cu mi zapi hmaiah hin a dinfel bantukin mi hmuh lonak zongah Pathian hi a nungmi Pathian si tiah a ti i zeitik hmanh ah Pathian duh lomi thil hi a rak tuah lo i Pathian duhmi thil a rak tuahmi kha rak si. Pathian nih zeidah a ka cawnpiak i Pathian nih zei bantukin dah lam a ka hruai timi hi a kawl zungzalmi pa a rak si. Cu bantuk cun vuanci pathum an thimmi chung zongah pakhat aa telmi a si. Cu aa telnak chung zongah cun Bawipa hi zeitik hmanh ah a philh bal lo. Keimah hi milian ngan ka si, ram chung zongah minthang pakhat ka si tiin uanthlainak zong hi a rak ngei lo. Cucu Bawipa Jerusalem hoih in thlalawng ka a awn i Bawipa sinah nikhat voithum lengmang thla a cam. Thla a cam bu ko bu lio zongah khan Bawipa nih hin minung hna hi harnak hi a kan pek zungzal tawn. Cu harnak cu pek ding zongin a kan sianmi si i tuah khawhnak in khawhnak a kan pekmi zong hi a sinak kha Daniel cung zong hin a rak fiangmi kha rak si. Daniel cu nikhat voithum thla a cam lengmang tikah a rianṭuanṭi hawi hna le cun zumlotu hna nih Daniel hi an zoh lengmang tikah hin zei kan ti hna, an thinlung chungah hnahchuahnak, cun zei kan ti hna, namnehnak kha a phunphun kha a rak tong. Sinain Daniel nih a tuah tawn lengmang mi Bawipa sinin thla a cammi, nikhat voithum thla a cam hi zeitik hmanh ah a ngol bal lo. Cun zei kan ti hna, a nunnak ah hin thla ka cam lo ahcun Bawipa he kan i pehtlaihnak, Bawipa he nifatin te kan i chawnhbiaknak a cat sual lai tiah a phan ruangah cucu Bawipa sinin thla voithum hi a vun cam lengmang mi si. Nihin ni caan ah hin Bawipa nih thlua tampi a kan chuah. Kan phu kan tawk lo tiangin thluachuah hi a kan pek i rel hna u si law, minung pumpak nih Bawipa nih thlua a kan chuahmi hi rel u si law kan rel zawk hrimhrim lai lo. Sifakmi zong nih kan sifak tawk in Bawipa thluachuahnak kan pekmi hi rel cawk a si lo. A rummi zong nih a rum tawk in Bawipa nih thluachuah a pekmi khi a rel cawk lai lo. Pakhatnak Bawipa thluachuahnak i kan tepmi kan zapi ten ruang dihlak in Bawipa nih thlua kan chuahmi cu Bawipa nih nunnak thaw a kan pekmi sinah hnangam tein thaw kan dawp khawhmi, oxygen kan dawp khawhmi pakhat hmanh hi Bawipa thluachuahnak hi rel cawk lo khi a rak si cang. Nihin ni caan ah oxygen khi ni ani le thla tampi a dawpmi nih cun Pathian dawtnak hi an thei tuk lai. Zeiruang ti cun tangka zong a dih, An dawp tikah an si a vang. Hi zaang te zong an um kho lo. Sinain nihin ni hika hmun i a rami vialte cu Bawipa nih a kan sermi thli hi ṭha tein dawp khawhnak kan pekmi zong hi Bawipa thluachuah lakah a ngan bik hi a rak si ṭhiamṭhiam timi kha vun langhter ka vun duhmi si. Cu thluachuah a kan pekmi chungin Bawipa sin ah hin lawmhnak bia zong kan chim kho lo i Bawipa sinah thlacam nun zong hi kan rak ngei khawh lomi hi a dawtnak chung taktak kan rak luh khawh lo ruangah a si i a kan thluachuahmi vialte hi kan rak rel thiam lo ruangah a rak si timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Daniel nih cun a nunnak ah harnak tampi a ton, zatlaknak tampi a ton tiah ka vun chim cang bantukin a tonbia cu a dikthliar te khin chim a hau ti lomi khi si. Chiandeih thawng chungah an vun thlak tik zongah chiandeih nih an ei lo. Cun Pathian nih a ka a phihpiak i amah a dawtu hna cu thla an camnak thawngin a nunnak zong a khamh i cu a khamhnak thawngin zumlotu vialte an nunnak a thlentertu le an zumhnak a thlentertu ah hin Daniel hi Bawipa nih a rak hmanmi rak si. Nihin ni caan ah kan nangmah le keimah zong hi Bawipa nih kanmah le thil ti khawh ning cio te hin amah a ram a kauhnak ding ca le amah nih zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi kan kawl khawh a si ahcun Bawipa nih kan pawngkam caah thluachuahnak hi tampi a kan pek lai i nun cawn nun a kan cawngtu dirhmun zong hin kan dir kho hna lai timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Esther a nunnak kan zoh tik zong hin Esther hi Bawipa nih thlua a chuah i Bawipa nih a timhpiak ciami si. A duhnak tuah dingah Bawipa nih lam a hruaimi nu pakhat a rak si. Cucu zeidah si siangpahrang nupi a si ko na tein siangpahrang cu duhduh in ton khawh a rak si lo lio caan zongah cu siangpahrang nih siangpahrang sinah a kal i a miphun luatnak hnga ding caah nunnak ṭihnak phannak ngeih bu tein ton a kal lio ah khan minung duhnak kha kawl hmasa selaw Pathian duhnak kha kawl hlah selaw a miphun luatnak hi a ngah hna lo. Sinain Esther nih a timi cu zeidah si ti cun na Esther na duhmi chim law ka ram hnar cheu hi kan pek lai tiah a ti cu. Nangmah le keimah si selaw kan miphun luatnak hnga ding caah kan minung hawi luatnak hnga ding caah cun zei kan ti hna a kan pekmi ngaihchiat chawva maw pakhat khat ana maw pasiloah pakhat khat ruangah maw thlen ding siselaw a thlenmi minung kan tampi ko lai. Zei ruang ti cu kanmah ṭhatnak kha tampi um lai. Esther cu a ram hnar cheu man khi pek ding a si ko nain ram hnar cheu kha Esther nih a rak duh lo. A duhmi cu a miphun hawi an thi dih nakhnga cha cun luatnak a hmuh khawh nakhnga ding caah tiin ngamh ngai le ralṭha ngai in siangpahrang kha a ton i cucun luatnak an hmu timi kha kan hmuh khawhmi si. Cun a kal hlan hrimhrim ah Bawipa sinah thlaza a cam. Bawipa sinah raithawinak a tuah dih hnu lawnglawng ah tonnak a kal bantukin nihin ni caan zongah Bawipa na duhnak cu kan cawnpiak ko tiah tlang kan i tar bantukin Bawipa nih zeidah siter a ka duh, zeidah cawnpiak a ka duh i ka minung hawi caah zei bantuk dah tuah khawhnak thil ṭha tampi ka tuah khawh lai timi hi thlacam bu tein hngak hna u si timi te kha pakhat tak ah chim ka vun duhmi si. Pahnihnak ah chim ka duhmi cu zeidah si tiah cun kuatkhatnak Peter dal nga caang ruknak ah kan hmumi cu cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kha toidor tein khuasa u law amah nih a caan a rem tikah aan hlorh te hna lai, a caan a rem tikah aan hlorh te hna lai tiah a ti. Cucu Bawipa nih toidornak lungthin in vai rian nan ṭuan lai i toidornak lungthin in nan nunnak hi caan nan hman lai tiah a vun langhternak te kha rak si. Cucu Moses nunnak le Joshua nunnak zongah kan rak hmuh khawhmi a si. Moses hi Israel miphun hna hruaitu dingah Bawipa nih a rak thim. Bawipa nih a thim tikah Moses hi Bawipa he pehtlaihnak an rak ngei. Bawipa nih cucu Moses tuah tiah a ti cun Bawipa nawl kha a zul i Bawipa a cawnpiakmi bantuk khan Israel miphun hna kha a cawnpiak hna. Cu bantuk cun Moses nih a cawnpiak hna chung a cawnpiakmi hna chungah Joshua zong kha a rak i tel ve. Cucu Joshua cu Moses nawl hi a ngaih i Moses nih a cawnpiakmi a tangah toidor tein kum caan saupi Moses he rian a ṭuanṭimi an si. Moses nih Moses nih a hruai khawh lo tikah Bawipa nih Joshua kha a rak thimmi kha a rak si. Nihin ni caan ah nihin ni caan ah mino hna zong nih mino kan an si lio nan ṭuan khawh tawk nan ṭuan i cu nan ṭuanmi cungah cun Bawipa nih thluachuahnak nihin ni caan ah pekmi um lai. Cun upa deuh zong nih kan ṭuanmi thil vialte hna hi Bawipa nih tangah aa dormi kan si maw timi hi kan nunnak hi i check lengmang khi a hau. Cu kan nunnak kan i check lo a si ahcun zei kan ti hna, kan duhnak kha a sang bik ah khan kan rak i ruah sual tawnnak kha rak phan tawn. Cucaah cun kan nunnak hi i toidor i kan nun hi i phah kho zungzalmi si kha i zuam hna u sih. Nun i phah timi hi a fawimi rian khi a rak si lo. Toidor nun zong hi a fawimi rian a rak si lo natein cu a fawi lomi chung zong cun Joshua hi Bawipa nih a rak thim tikah hin Moses kut tang hi caan saupi toidor tein rian a rak ṭuanmi si timi kha kan rak hmuh. Cu bantuk cun Eli zong Bawipa nih a thim i Pathian thimmi pa a si ko natein zei a fapale nih hin a nunnak hi zei kan ti hna, a rian a ṭuanmi a Pathian sin i rian ṭuanmi kha zei rel loin an um tikah Eli thim a duh ko natein, ṭuanter a duh ko natein Bawipa nih Elisha kha a thim ṭhanmi kha kan hmuh. Cu Eli a kut tang i a rak ummi cu Elisha ṭhiamṭhiam kha a rak si timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Cu bantuk cun Elisha zong cu Elisha cu Elijah Elijah kut tang ah khan kum hra rian a rak ṭuanmi ṭhiamṭhiam a rak si. Cucaah cun kan rianṭuannak ah siseh, kan nunnak ah siseh, kan zumhnak ah siseh, aa toidormi paohpaoh le cu lawng si loin Pathian cawnpiaknak a ngai deuhdeuhmi paohpaoh cu Bawipa nih hin mi hlei in cawisannak kan pek i mi hlei in thluachuahnak kan pek timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. A pathumnak ah ka timi cu Bawipa nih hi thluachuah a kan pekmi kha vun langhter ka vun duhmi si. Cucu zei dah si tu Salm fung 20 le fung sarihnak caang hranak te kha vun langhter ka vun duhmi si. Kan nunnak ah hin Pathian nih hin zei kan ti hna, thazaang lakter a kan duh i cu lawng si loin Kawl holh chim cun ṭhauhkhanmi pakhat pakhat khat thil kan tuah ah mah hi cu kan hna a tla mi hi cu kan vai a tlamtlingmi si timi zei kan ti hna, theih theihpinak te kha a vun herh ngaingai mi si. Minung kan nunnak ah hin theihpinak timi hi minung hna nih zong hi kan rak upat tukmi a rak si. Theihpimi minung kan si ahcun hawihlei zong in khin kan tha khi a ṭhawng deuh. Hawilei zong in khin kan i lunghmuih deuhmi khi a rak si. Minung theihpinak hmanh in kan rak lung i hmuih tuk a si ahcun Pathian theihpinak hi lung ui hmuih chinchin ding khi a rak si timi te kha vun langhter ka vun duhmi si. Cucaah cu theihpinak chungin Bible Cathiang chungah vun lak ka duhmi cu David a nunnak te kha a rak si. David nunnak hi kan zoh tikah David hi a unau vialte chungah zei kan ti hna, a pumrua zong a ṭha lo bik a si ko na tein a pa hmanh nih Samuel nih chiti thuh dingin a rak rat tikah David hi a philhmi minung ah a rak i telmi kha rak si. philhmi minung chung i aa telmi kha Bawipa nih cawisang a duh tikah cun a unau vialte a pa nih a khawmh dih hna i pakhat hnu pakhat in Samuel hmaika cun a vun chiah tik hna ah Samuel nih Bawipa nih va kal law chiti va thuh tiah a ti tikah zeitindah chiti cu ka thuh khawh lai i zeitindah na thimmi cu zeitindah ka theih khawh lai tiah a ti ko natein Bawipa nih va kal law a caan a zat tikah keimah nih kaan chimh lai tiah a ti. A fale vialte a vun zeikan a vun auh hna i David hi a rak philhmi a rak si. David a philhmi si ko nain a pa nih auhmi vialte chungin Bawipa nih a rak thim lo. Bawipa nih a rak thim lo tikah auh lomi chungin na fale chungin ahodah a tang rih tiah a ti tikah santlai lo bikmi a u le lak zongah santlai lo chungkhar lak zongah santlai lomi ka fapa tu cawngmi pakhat cu a um e tiah a ti. Cucu va au tuah u tiah an ti tikah an va auh tikah a hmai a phanh cangka tein Pathian nih a thimmi pa ah a vun cang tikah hin thluachuahnak hi a rak hmu. Cucu minung lei kap in a pa hmanh nih hringtu a pa a si ko natein a fapa kha zei kan ti hna a u le lak zong an khi hnonmi dirhmun ah a dir. Cun a pa zong nih hihi cu a si lai lo, Pathian nih a thim bak lai lo tiah a timi a si ko nain tein Pathian nih minung nan ruahnak le ka ruahnak hi aa khat lo, minung nan hmuhning le ka hmuhning hi aa khat lo ti a ti a ti bantukin zei kan ti hna thimmi dirhmun ah a dir i a donghnak ah hruaitu dirhmun ah a rak dirmi a si. Cu bantuk cun Joseph zong a nunnak kan zoh tikah a ule nih an kaltak. Cu lawng si loin zuarmi thil ah aa cang. Cu lawng si loin sal, sal, sal dirhmun ah a rak dir. Cu nih cun hruaitu dirhmun dir ding ah hin a fawimi rian khi a rak si lo. Hruaitu dirhmun a dirmi cu a thianghlim lai, cun mi nih zohchomi a si lai, cun zei kan ti hna thil ṭha tampi a tuah khawhmi tuah khawhnak nawlngeihnak a ngeimi khi a si lai tikhin minung hmuhnak in kan rak zoh tahnak in kan rak tah sihmanhsehlaw Joseph cu zeidah si tin thong zong a tla minung hmuhnak in cun Bawipa nih hin zei kan ti hna a thim lai lo ti hi ruah tampi minung lei tah in cun kan tah a si ahcun ruah khawh a si. Sinain Bawipa nih cu bantuk harnak tampi a tong thongtlaknak chung zong in Bawipa nih a chuah ṭhan i a donghnak ah a pa le u le nau he nuam tein um khawh ding khuasak khawhnak le Egypt rampi uk khawhnak zong a pektu hi Bawipa kan Pathian ṭhiamṭhiam a si. Nihin ni caan ah Bawipa ka no, Bawipa na duhnak cu kan cawnpiak ko tiah kum khat chung tlang kan i tar bantukin Bawipa caah hin zei bantukin dah kannih nih a cawnpiaknak hi kan ngeih lai? A cawnpiaknak hi kan zulh lai. Pakhatnak ah ka rak chim bantukin thlacam nun a ngeimi Daniel bantuk le cun Esther a nunnak ah amah caah ruah si loin mi tampi a miphun caah a ruattu nu bantuk maw kan si lai si lo le cun Bawipa nih toidornak lungthin ngei bu tein le cun amah nih theihpimi simi pathum te nih hin kan nunnak ah hin a kan cawnpiaktu si a duhnak a kawl khotu kan sinak hnga ding ca khan thazaang la hna u si timi te kha tuzingka caan ah tawi tein thazaang pek ka duhmi si ka pekmi nih ka cung Bawipa nih a ṭha tiah cun thlua kan chuahpiak ko seh.